aşağı uzanmalı olacaksınız. Uçuşumuz normal şartlar altında 38 bin uçuş yüksekliğinden 2 saat 50 dakikalara planlanmıştır. Uçuş esnasında zaman zaman türbülans beklentimiz mevcut. Detaylı bilgileri sizlere uçuş esnasında beklemekten bir şekilde yanınıza Ladies and gentlemen, today's flight TK1333 from Istanbul to Bremen. Captain Commands are myself, Zeki Ateş, and with me on the flight deck, my dear colleague, Aşağı Özer. This flight is with planned altitude to be 38,000 feet, and it takes 2 hours 15 minutes. We expect some turbulence to the flight, and further information will be provided during the flight. Now we should answer the Sesi Türk Hava Yolları Boeing 738 uçağıyla Bremen Havalimanı'na gerçekleştirilecek DK 1335 seferberliğin uçuşuna hoş geldiniz. Tabii Havalimanı ve Hakan Küçük ve ekibin yolcunuzun iyi ve rahat geçmesini sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarak düşünmekteniz. Good afternoon, ladies and gentlemen, dear children. As a student member, we would like to welcome your host to Turkish Airlines from 7378 Amsterdam on flight number TK1332 Bremen Airport. My name is Hakan Küçük. We will be serving you great data and have a shameless flight. Waiting for someone? No, just waiting. Chinese?
Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, kemeri kazışıkları söyleyecek kadar kemerinizi bağlı tutunuz. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Uçak farklı sinyallar şuna başı sağlıklarını açarken. Dikkatli olunuz. Yolcunuzun iyi geçmiş olduğunu gör ve sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Sayılar siyasi Türk Hava Yolları ile uçtuğunuz için teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, the children, please keep your seatbelt space and until seatbelt sign has been turned on. You may use your electronic devices. Please be careful while opening the door handles. Start the aircraft bridges, final parking condition. We would like to say goodbye and opportunity again. Thank you for flying Turkish Airlines, a member of Star Alliance. Sayın yolcumuz, uçağımız henüz sınırlarına ulaşmamıştır. Lütfen kemerin kazışıkları sönecek kadar yerinizde kalın ve kemerlerinizi bağlı bulundurun. Teşekkür ederiz. Ladies and gentlemen, our aircraft has entered its final parking position. Please remain seated with your seatbelts fastened until seatbelt sign has been turned on. Thank you.